Hi, Clark. Hi. How are you doing? Good. Are you okay? Yes, look. What did you do? What did you do to the top? James, come here. Come. Come. No. Jugi, say hi. Hi. Nari mo snorkel eh, nari mo snorkel. Ah, oh, gamita, gamita. Gwapo na dito dyan ba? Kay Kwan ka ng dagang corals. Wala na may kuwan kay mas masangit ni. Wala ni dayon. Alanganin lang ni kay. Wala na ba rin sa akin kita? Ay, kikingana na bin kay dagan ra kay mi kailangan mo hawid si mo bin. Salat ko nga ano. Kaya imo nyo magipantanggalan yung mga jacket. Ato ilalam ka, o picture sa ilalam. Magod sa mo sa ilalim. Picture. Puro mga lumot. Kita maglumot dia dagang kayo. Go sa kay ko. Ne? Upog ka tapos ngisi rin. 1, 2, 3. Sakit. Pag andog yang naong ragana des tubig dia. Nasa bag na ako, ma. Lagi na sa katong bag na mo. Oh, bye-bye, bye-bye. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Where's the birthday girl? Tara, tara. Ina, happy birthday. Ano mo? Ito saan? Diretso na mo kay Maya. Lapagpas kayo na, grabe ba? Yan na. Sa'yo, sumaya lang yun. Nakakayat na. Abot na, tulog. Ano mo naman ng takot? Mura mag-nemat ka na, eh. Ah, look, look. Airplane. Airplane. Ayaw, tudluwa kay maputol. Hey, airplane! An airplane, a big airplane. Oh! Oh, big airplane! Come on, guys! Airplane! I saw it! Yeah! Yes, sir. James, Takaw ni. if a barber rides a plane, James, where does he go? Kay, liko, kay. Ligo ba? Liko ba? Ligo?